Apa nang kalipat daun bakung apa? Ah, napa kai? Nang unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Talipat daun bakung, anak punai raja wali. Maapa? Malajari daun bakung raja wali. Maapa? Adalah hasilnya malajari anak kisah burung. Kada usah dilajari, kada wajib. Ya, mun handak tatambahan kaya itu jua, hujungnya tu doa, bulih ai. Handak bepantun jua tu nang kaya itu, tapi dirubah doa, bulih. Sambil bamainan wan anak unggat-unggat apung. Enak, naik di batis nak, kita barabah, anak babuat di atas nah. Hore, naik, jarnya kan. Banyanyi ai kita, unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan jadi wali. Kaitu. Unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan tulak haji. Nintu urang. Unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan banyak bini. Nah, camuh am. Itu doa nih toh, hati-hati. Hati-hati doa kuitannya. Maksud ulun tadi ya, diisii nang manfaat kaya itu nah. Apa kah? Banyanyi sholawat badar kah? Atau sambil baca Quran aja. Sambil diayun Quran didengarakan. Mulai inya imbah lahir Quran di talinganya. Jadi inya handak guring tu perlunya tu Al-Quran. Bukan perlu yang lain. Kaya itu harusnya. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وذريته ومن اتبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Keempat, kewajiban orang tua kepada anak, artinya ini menjadi hak anak dari orang tuanya. Keempat, at-tarbiyah, yakni mendidik akhlak mereka seperti adab berkata-kata, adab makan minum, adab tidur, adab berpakaian, adab qadha hajat, dan lainnya dari akhlak yang terpuji. Wajib bagi kita nang baisi anak mentarbiyah anak kita masing-masing. Artinya mendidik akhlak. Tarbiyah tu mendidik, memberikan pelajaran adab kepada anak kita. Adab bapandir misalnya. Kaya apa cara bapandir lawan urang tuha, anak kita tu dilajari. Lawan urang tuha jangan baaku. Baaku baikam. Apalagi baunda banyawa. Lawan urang tuha nih. Seorang kakanak, "Kai," jar, "nyawa handak ke mana, Kai?" "Umai." Nah, ketika kita melihat anak kita bepandir wan orang tuha, langsung kita lajari, "Ulun, ulun." Biasanya guru-guru kita tuh bila memandiri anak sidin, "Ulun handak ke mana?" jar. "Pian handak ke mana?" "Eh, ulun napa kaya itu," jar. Jadi anak tuh terbiasa ulun lawan pian. Karena menurut wilayah kita di Banjar sini, ulun bapian itu bahasa lembut. Walaupun di tempat lain mungkin ada sebutan yang lain. Cuma untuk kita wilayah sini, ulun dan pian itu adalah kata-kata paling lembut. Bahkan lebih lembut daripada aku. Mun baaku tuh kan rasa kasar masih kaya itu nah. Adab makan, adab minum dilajari jua. Apalagi di undangan lah, lawan anak tuh dilajari banar tuh. Jangan, Nak ai, dibiasakan manangkop. Tuh mulai abahnya nang malajari, abahnya umanya. Bila orang basusurung, bagiannya piring sabuting sorang, ganggannya sudah cukup. Nini kada pang, abahnya mahulukan juhut. Jadi anaknya mahir, abah jua rajin kaitu ja. Nah, makanya tuh penting banar, ibda binafsik, memulai dari diri kita, diri kita sendiri yang memberikan contoh. Makan, menyuapnya jangan talalu ganal, nah kaitu. Inya kakanakan rajin bisa lo kok nang sahibak ganggam. Wah, kacak nasi no. Nang bapurut kaitu membuat. Jangan, Nak ai, itu kada baik, Nak ai. Nah, makan tuh saikit aja. Andak di hujung, tunjul pakai ibu jari. Karena ni nasi leh, lapah ai mun handak tiga jari. Jaka kawa tuh tiga jari pang nang kaya Rasulullah. Makan Nabi tuh tiga jari. Jadi mencubit makanan tuh sedikit. Nah, kalau kita ni nasi, ya munnya barasnya cihirang kada papa. Cihirang atau lakatan nyaman aja mah mangacak tiga jari. Amun nang baras kita biasa, baras anjir sini, kada kawa nih lima jari kita. Cuma lima jari itu sedikit kaitu nah, dia sedikit diakalan nih. Jangan nang sahiba-hiba ganggam, bapurut masuk ke dalam. Jangan. Adab guring dilajari lawan anak. Bahkan kuitan itu sebenarnya wajib mengatur jam tidur anak. Karena bagi anak-anak itu, apabila inya terbiasa begadang, nah itu berbahaya dan tidak bagus untuk kesehatan awaknya dan juga bisa berakibat kesehatan mentalnya. Jangan dibiasakan begadang. Harusnya kita yang mengatur pola tidur anak kita. Makanya orang tuha bahari itu bila kakanak halus tuh nah, bahanyut, handak kadap, handak kadap nih 5.30, jam 6 bahanyut, digarak, "Hehehe, jangan guring, jangan guring, kita berjalan lah situ yuk." Tuh melihat orang main kaliangan, layang-layang, kaliangan nyambat. Kita melihat orang main kaliangan situ, "He, inggih bah, he," dijadinya guring, diaur. Mangantuk inya jam 5.30 parak magrib tuh. "Hai, jangan, kita melihat orang menghidupi gumbin." Gumbin gasan maanu banih. "Apa bah itu gumbin?" Nah, itu motor nang kawa mahayau pahumaan, mangatam sorangan inya. "Oh, di mana bah?" "Oh, di situ. Ayo, lakasi kita melihat." Akhirnya inya kada jadi guring. Kaina guringnya pabila? Imbah isya. Ada anak kita kada, 5.30 ngantuk, jam 6 ngantuk, guringakan. Akhirnya begadang samalaman. Itu kita nang jadi kuitan tuh maatur pola tidurnya tuh. Adab berpakaian dilajari jua anak tuh. Nang ini, Nak ai, pakaian guring, nang ini pakaian tulak ka urang aruhan, nang ini tulak ka pangantin, nang ini tulak ka majelis. Diatur, dilajari cara mamuruk baju tu, masukakan tangan kanan badahulu ke tangan nang di sebelah kanan. Mau pang tangan kanan masukakan ka kiri, kada kawa muruk. Nang di kiri ini badudi. Bila malapas kena dahulukan macul tangan kiri, hanyar tangan kanan. Itu diatur. Muruk salawar nak ai beduduk, muruk tapih beduduk, jangan sambil bukah. Muruk tapih sambil bukah. Nya dibiasakan kaya itu tuh, dilajari anak bujur-bujur. Adab qada hajat, adab bahira, bakamih dilajari. Ma, memeh, ka WC. Biasakan kaya itu. Ka WC, batakai situ ikam. Duduk, batakai. Bila udah tuntung, hiau mama. Hanyar babasuh. Itu dilajari dan dibiasakan. Jangan dibiasakan, ma, memeh, tayur ha situ. Akhirnya anak babarang manayur. Kena bila handak bakamih, ma, di majelis handak bakamih, cor di palatar masigit. Gara-garanya tabiasa kuitannya kada malajari, Bang. Dilajari itu bujur-bujur anak tuh. Handak bakamih, nak ai di sini, handak bahira nang kaya ini. Dibiasakan inya suruh bapadah. Nah, itu penting, Pak. Dan yang lain-lainnya. Jadi kewajiban kita nang keempat, mentarbiyah kepada anak kita. Kelima, at-ta'lim, yakni memberi pelajaran membaca Al-Quran dan menulis huruf Al-Quran. Memberi pelajaran doa-doa dan memberi pelajaran ilmu fardu ain seperti tauhid, fikih, dan tasawuf, dan ilmu fardu kifayah seperti ilmu sorof, nahu, balaghah, mantik, dan lainnya dari ilmu usul seperti memperdalam ilmu tauhid, fikih, dan tasawuf. Kewajiban kuitan nang kelima, taklim. Jadi guru untuk anak-anaknya. Napa nang pertama disuruh? Melajari anak membaca Quran. Wajib nih, wajib. Bolehlah guru diwakilakan? Boleh. Diberi keringanan memang. Tapi kalau kita memang ahli, kita sendiri yang melajari anak kita. Quran nang pertama dilajari. Makanya anak-anak orang soleh, anak-anak orang wali itu kadang-kadang umur 7 tahun sudah hafal Quran. Ada yang umur 10 tahun sudah hafal Quran. Anak kita umur 7 tahun hanyar Iqra. Abata saja ha. Untung jua mau belajar pulang. Wajib nih melajari menulis huruf Al-Quran, dilajari jua. Kaya ini caranya marait, nang kaya ini caranya, nang ini, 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 itu dilajari tuh ilmu Al-Quran. Di antara tiga suruhan Rasulullah kan, "Addibu auladakum ala salasi khisal," kata Nabi. Ajarkan anak kalian itu tiga perkara. Hubbi nabiyyikum, cinta kepada nabi kalian. Ajarkan kepada anak-anak kita cinta kepada Nabi. Kenalkan kepada mereka siapa itu Nabi Muhammad. Kaya apa akhlak Nabi Muhammad? Kaya apa terpujinya sifat Nabi Muhammad? Kaya apa kegantengan Nabi Muhammad? Kaya apa postur tubuh Nabi Muhammad? Kaya apa kehebatan Nabi Muhammad? Itu dikisahkan anak-anak supaya tumbuh rasa cinta. Nang kedua, wa hubbi ahli baitih. Ajarkan kepada anak kita mencintai keturunan Nabi Muhammad. Siapa pun yang menjadi darah daging Nabi Muhammad, cintai. Mau inya kakanak, mau inya tuha, mau inya anum, mau inya alim, mau kada alim, mau apa pun, cinta nomor satu. Memusuhi haram hukumnya. Jangan artinya memusuhi anak cucu Nabi, memusuhi orang biasa pun sudah haram, apalagi memusuhi anak cucunya Rasulullah. Jangan umpat-umpatan aliran-aliran yang menghina kepada mereka, menyambati kepada mereka. Wayah ini kan rame orang-orang memusuhi anak cucu Nabi, bahkan mengikrarkan diri, "Saya tidak percaya lagi dengan anak cucunya Nabi. Saya tidak percaya dengan mereka." Banyak lo orang nang kaya itu. Jangan umpatan. Masalahnya, jar, buhannya tu, jar, bisa bemaksiat jua, jar. Siapa nang madahkan kada bisa tasalah? Karena mereka manusia. Justru bila kita menemukan mereka ada khilaf, mereka ada salah, kita nang membujuri. Kalau kita nih kawan misalnya, kita nasihati. Ada di antara keturunan Nabi misalnya yang kelakuannya agak melenceng dari jalur datuknya, kembalikan dia ke jalan datuknya. Bukan justru disambati, dimusuhi, bahkan dijadikan bahan cemoohan, dicaci maki, disambati. Jangan. Jangan umpat-umpatan nang kaya itu. Wahini rami banar manyanyambati nang kaya itu tuh. Lalu yang ketiga ujar Nabi, wa qiraatil Quran. Ajarkan kepada anakmu cinta kepada Nabi, cinta kepada keturunan Nabi, dan ajarkan membaca Al-Quran. Itu kewajiban kita, Bapak Ibu. Nah, makanya bila kita kada sanggup melajari anak kita Al-Quran, serahkan mereka kepada guru nang ahli membaca Al-Quran. Tapi ketika kita menyerahkan, kita bisa-bisa menghargai jasa paguruan tadi. Bah, guru ai, jar urang handak maajar tu harus ikhlas. Urang tahu ai ikhlas tu bapahala, bauntung ai. Tahu ai. Tapi saurang pang bisa lah mahargai jasa urang? Jaka anak saurang pintar, pambabal. Dilajari dua talu kali, kada dapat. Maka panakalnya pulang sakalasan. Kada mambari lah lawan paguruan. Rugi banar. Kita nih para pecinta Abah Guru Sekumpul. Bahkan di antara kita nih nang tuha-tuha banyak nang belajar langsung di majelisnya Guru Sekumpul. Ditulis nampak dalam manakib Abah Guru Sekumpul napa? Abdul Ghani, abahnya Guru Sekumpul, maatar anak sidin ka wadah Guru Hasan Pasayangan untuk malajari Zaini kecil membaca Al-Quran. Guru Sakumpul nang lagi halus, setiap imbah magrib tulak ka rumah Guru Hasan di Pasayangan. Mulai di keraton, bejalan ka Pasayangan, mangaji Quran. Setiap malam, Abdul Ghani manyangui napa? Minyak gas lawan Zaini kecil untuk diserahkan kepada Guru Hasan. Kenapa diunjuki minyak gas? Untuk meringankan beban paguruan, karena bahari zaman belampu duduk, belampu setrongkeng paling harat, perlu minyak gas. Itu orang tahu cara menghargai jasa orang nang malajari anak saurang. Nah, maksud ulun tuh kita kaitu. Amun anak kita mangaji di wadah sidin, apa penghargaan kita untuk sidin? Kada usah sidin nang minta, mun sidin nang minta, itu di masyarakat kurang bagus lihatannya. Seandainya sidin bapadah minta, kada apa-apa sebenarnya. Tapi di mata masyarakat kita, bilanya orang tuh minta, kada bagus. Kita nang bapikir. Anak saurang nih mangaji, kita nang bapikir. Anakku saban malam mangaji wadah sidin, nah sabulan barang ha, 50.000 kah maunjuki, 30.000 kah, 1.000 sahari. Mana orang belajar Quran 1.000 sahari? Maka belajar Quran ni mun sudah bisa inya membaca, pahalanya kita jadi kuitan dapat. Di akhirat bahkan apa? Bisa jadi syafaat. Untungnya baharga banar itu, seandainya diandak samalaman 100.000 pun belum menutupi lagi. Belum menutupi sebenarnya. Mahal itu belajar Quran tuh. Kita belajar bahasa Inggris, wani ha hangit bayar. 500.000 aja sebulan. Wani ja kada manawar. Sudah belajar Quran 50.000, rasa kuciak-kuciak. Jar guru-gurunya di TPA, bakumpulan ja wali murid jar. Bah, jangan kutangguh nah jar. Nyata naikakan SPP. Bah, ya sudah nang pengumuman kepala TPA-nya. Akurkah Bapak Ibu kita naikakan SPP asalnya 30.000 jadi 50.000 sebulan? Kada, jar sidin badahulu. Padahal ni ilmu akhirat loh. Ilmu yang menguntungkan untuk akhirat. Bahkan menguntungkan dunia akhirat. Karena dengan membaca Al-Quran itu segala-galanya bisa terbuka. Dunia akhirat, 50.000 sebulan, kada wani bayar. Les pelajaran bahasa dunia, 500.000, kada manawar. Itu bukti bahwa kita tuh lebih percaya dunia ketimbang akhirat. Hati kita nih lebih percaya dunia ketimbang akhirat. Modelannya tuh model kayak itu. Padahal Al-Quran menyebut apa? "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Sungguh negeri akhirat tuh lebih baik daripada negeri nang pertama nih, negeri dunia maksudnya. Cuma ya itulah, ala kulli hal, ya itulah kita sudah. Nah, maksud ulun bubuhan kita nih, nah, nang tapaham, kita nih belajar di majelis, nang kayak ini harusnya, bila maatar anak, kayak ini penghargaan kita lawan guru, kayak itu. Sarahakan anak tuh bujur-bujur wan guru mangaji. Nah, guru, ulun guru ai jujur aja, ulun aja baca Quran kada tapi lancar, anak barang lancar, lajariakan. Bila inya pina mucil, nakal, hambat aja. Pasani nang kaya itu, hambat aja tangannya, tapi jangan dicucuk, berdarah tangannya. Hambat aja guru ai. Ulun memberi pasan, mun pian handak managur, handak mamukul, pukul di buritnya. Pukul aja. Ulun ridho aja guru ai. Kaitu. Dan ini kada baya guru manapak, lapurakan. Tadanda guru 25 juta. Tapi ya namanya orang-orang ikhlas maajar, alhamdulillah lah. Berkat artinya viral di medsos, didanda 25 juta. Akhirnya sidin berdatangan orang membantu segala macam. Jadi anak kita tuh mau pasian bilanya guru mahambat tuh, pokoknya kada menyakiti kada. Mun ulun ni bahari mistar patah pernah. Di sini nah guru mahambat bahari waktu di sekolahan. Pas ulun rahatan macal. Macal saikit ai pang, kada macal nang bangat jua pang. Ulun ni sebenarnya pintar, anak berprestasi, juara tarus, di mana-mana juara. Ini kada sombong ini, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits ini. Tahaddus bi ni'mah. Ulun memang juara satu. Kalau pian kada percaya, silahkan datang ke Kalua, cek rapot SD ulun. Juara satu tuh, mulai kelas 1 sampai kelas 6. Nang kada juara dua kali ja, juara dua wan juara tiga. Sisanya juara satu semuaan. Itu lagi SD, lagi sanawiyah, ya tabungul pang sedikit. Ada juara satu, ada juara dua, ya, macam-macam lah. Intinya kan masuk murid berprestasi. Termasuk di TK Quran. Tapi ada wayahnya ulun tuh pina taumpat nang kakawanan nang nakal tuh deh. Pernah nih bahu kiri ini dihambat guru pakai mistar nang semeter tuh, nang kayu, patah, patah dua. Ranai ai. Pau, patah dua. Bahanyar mistar guru. Kadada ai bapadah wan kuitan. Dua ni bapadah, cubaakan bapadah. Bah, Ma, Ne, ulun ne dihambat guru di sekolahan. Tambahi ka lagi, jar. Itu kuitan pasti kaya itu. Tambahi ka lagi, jar. Gurumu sebuting mistar patah, aku maambilkan kayu bangkih sakali. Itu kuitan kita. Lalu kita tuh bapikir handak nakal berikutnya, bapikir. Ada orang wahini banyak kada, Bang. Hung, anak kena hambat. Datang ke rumah, "Ma, sakit, dihambat guru." Siapa gurunya? Melaporakannya ke polisi. Langsung am gurunya kena tangkap. Nah, itu pang sudah lah. Jadi kita nih jadi guru wahini serba salah. Kada dikarasi, membela murid nih. Dikarasi pulang, bisa dikasusakan orang. Jadi ya sedang-sedang saja lah. Makanya jar ulun tadi, mun handak mahambat, hambat di burit. Hambat di burit. Atau jewer talinganya. Nah, injing talinganya nah. Pulas. Sambil babacaan. Ja'alakallahu nuran yustada'u bihi fil masyariq wal magharib. Yustada'u bika fil masyariq wal magharib. Pulas talinganya. Semoga Allah menjadikan nur kepada engkau, yang mana nur ini memberi cahaya kepada engkau di timur, di barat maupun di timur. Itu bacaannya mainjing talinga kakanak. Maka ujar guru kita, Bila talinga kakanak tuh diinjing dengan bacaan kaya kaitu, ganalnya kena inya jadi orang alim. Adakah nang minta injing? Bahari jar banyak guru-guru nang bisa kaitu mainjing talinga anak murid. Jadi bila anak murid ni biar kada salah manyurung talinga, injingakan guru jar. Kada nang tinjakakan guru, kada kaitu. Injingakan talinga ulun guru. Pulas guru. Kalau di Jakarta tuh banyak guru-guru nang manampar pipi anak murid, tapi tamparan kasih sayang. Ya, Kiai Syukron Makmun tuh nah. Kiai Syukron Makmun tuh sidin bisa manampar pipi anak murid, tapi nang ditampar ni rata-rata beberkat ilmunya. Bahkan sudah lulus, tetamu dengan kiai, "Assalamualaikum kiai, saya Fulan bin Fulan." "Oh, kamu anak yang kemarin." "Nggih kiai, kangen dengan tempelengan kiai." Nah, sorong. Oh, tampar sidin. Itu Kiai Syukron Makmun. Tapi tamparannya tuh tamparan yang kasih sayang, yang mendatangkan berkah. Orang soleh nang manampar, orang alim nang manampar. Kita kena tampar, lawan. Pau jar guru, padahal kada gancang, kada takut maninjak bigi palir guru. Kau bahinak guru. Ala kulli hal, anak kita ajari inya membaca Al-Quran. Baca tulis Al-Quran dilajari. Beri inya pelajaran doa-doa. Bila handak makan, melihat inya handak makan, anak kita langsung ngam, "Eh, stop, stop. Baca doa dulu." Apa doanya handak makan? Apa yu, Ma? Apa yu, Bah? Ingatakan dulu. Kada boleh makan bila kada ingat. Nah, ingatakan. Oh, ingat. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bismillah. Kan sudah baca doa. Makan, minum, silahkan. Eh, inya maambil tangan kiri. Eh, stop, stop, stop. Ganti, ganti. Makan tangan kiri, minum tangan kiri, itu caranya setan. Ganti tangan manis, tangan kanan. Oh, inggih, Ma, ganti. Nah, itu. Makanya itu pentingnya kita memilih calon bini nang solehah. Kenapa? Karena al-um madrasatul ula. Mama itu kan sekolahan pertama gasan anaknya. Bila mamanya pandai mendidik, ya anaknya insya Allah berhasil. Karena anak itu 90% banyak lawan mamanya. Jarang lawan abahnya. Kecuali mamanya ninggalakan. Balaki baasa. Ninggalakannya anak gaduh ha situ jar. Misal. Akhirnya anak lawan abahnya. Mau kada mau abahnya dong nang mendidiknya. Kebanyakan itu mamanya. Kaya apa mamanya, biasanya itu fotokopi paling mirip dengan mamanya. Anaknya tuh fotokopi paling mirip mamanya. Ya bila umanya tuh ba-TikTok haja, ya anak kaya itu pang jua. Baigal, setumat maulah SW, status, maulah anu postingan, baigal tuh pang. Umanya aja TikTok tarus 24 jam. Ajari doa-doa handak guring kaya itu jua. Ayo doa handak guring napa? Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Sudah lo, Ma? Sudah, jar mamanya. Dah, guring lagi. Tukarakan bunikaan nang babaterai ngintu, nang manapak sorangan aja. Plep, plep, plep. Kada usah mamanya manapak, mamanya manapak abahnya aja diam. Eh, anu, anaknya siapa? Bunikaan. Wahini ada orang bajual pian bunikaan nang gonol, maragap pun anak kita, nah tangannya tuh bagarak nah jar. Manampuk-nampuk burit anak kita. Jadi anak kita nyenyak guringnya. Jadi kada mamanya lagi nang manampuk, bunikaan. Orang wahini canggih. Ilmu fardu ain dilajari jua anak, tauhid. Nah, tauhid ini sebenarnya mulai anak tuh di ayunan kita kawa melajari. Makanya orang bahari itu bila maayun anak nang jar Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu, carilah ilmu dari ayunan sampai ka liang lahat. Itu di ayunan tuh sudah diajarkan ilmu oleh kuitan nang mangarti. Ilmu tauhid tuh bisa ditanamkan ketika di ayunan. Bujur ai, pemulaannya ayun-ayun. Orang tuha bahari dah. Anakku ayun, guring baayun dalam ayunan. Sambil ditampuk dah, tidak dipukung. Ini mun urang Jakarta melihat sadisnya aja mun anak kayak itu aja. Dipukung. Tahu lah pian dipukung? Nang kakanak tuh beduduk dalam ayun, diceret di pohon gulu. Kejam jar. Orang Banjar kejam jar. Udah kejam jar. Urang rasakan pian kada percaya. Bapukung, nah ditampuk buritnya ta. Ayun-ayun ta dinyanyiakan. Kena hanyar dimasukakan papadahnya. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammadun Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah. Malajari dua kalimat syahadat, malajari kalimat tauhid, menuhankan Allah, memadahkan Rasulullah itu Nabi Muhammad namanya. Itu mulai lagi halus tuh inya merekam di otaknya. Itu orang bahari. Bahkan ada nama ayun sambil membaca napa ngarannya? Sifat 20 sambil maayun. Allah wujud qidam baqa. Anak ni sambil aja matanya. Sambil ditampuknya kanyamanan. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi. Wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Jar anak tadi. Guring deh nya. Tapi tauhid masuk dah. Kayak itu ampun orang. Ya nafsiyah salabiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Oh, ma fi qalbi ghairullah. Kadada nang di dalam hatiku selain Allah. Mulai lagi halus itu didangarnya. Makanya ganal pas belajar tauhid, lakas masuk ampun orang. Inya mulai di ayunan dilajari. Dah kita kada, Bang. Apa lagunya mun kita ta? Apa nang talipat daun bakung apa? Ha? Napa kayak nang unggat-unggat apung, apung sinali-nali, talipat daun bakung, anak punai rajawali. Maapa? Malajari daun bakung rajawali. Maapa? Adalah hasilnya malajari anak kisah burung. Kada usah dilajari, kada wajib. Ya, mun handak tatambahan kaka itu jua, hujungnya tu doa, bulih ai. Handak bepantun jua tu nang kaka itu, tapi dirubah doa, bulih. Sambil bamainan wan anak unggat-unggat apung. Enak, naik di batis nak, kita barabah, anak babuat di atas nah. Hore, naik, jarnya kan. Banyanyi ai kita, unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan jadi wali. Kaitu. Unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan tulak haji. Intu urang. Unggat-unggat apung, apung sinali-nali. Anakku dasar bauntung, mudahan banyak bini. Nah, acamuh am. Itu doa nih tuh, hati-hati. Hati-hati doa kuitannya. Maksud ulun tadi ya diisii nang manfaat kaytu nah. Apa kah? Benyanyi sholawat badar kah? Atau sambil baca Quran aja. Sambil diayun Quran didengarakan. Mulai inya imbah lahir Quran di talinganya. Jadi inya handak guring tu perlunya tu Al-Quran. Bukan perlu yang lain. Kaya itu harusnya. Umur-umur 2 tahun sudah bisa baca Quran karena memang nang diperlukannya tu Quran. Quran nang diperlukannya. Nah, jadi lajari tauhid lawan anak kita. Mulai di ayunan tu nah lajari sudah. Bila ada jua pina bauko, bauko tu sudah bisa nyambat, dilajari ya nyambat ngaran Tuhan. Allah, Allah. Kaya itu anak-anak. Itu kita lah, kaya itu ya lah. Cilun. Nah, kaya itu ya. Lajari sambil nah Allah, Muhammad, lajari nyambat Mamat janya. Misalnya Muhammad, Mamat. Ayo ai, bagamatan kaitu pang. Kadang kakanak tu manyambat ro kada bisa, lo janya. Ro ja abahnya, lo. Ar-Rahman, Al-Lahman. Ayuha dulu. Bagamatan kena mambujuri. Nah, wajib malajarkan tauhid lawan anak. Bahkan ada di antara ulama dulu, ketika beliau ingin menanamkan tauhid kepada anak, ketika anak handak minta duit, itu bukan langsung diberi. Bah, minta duit. Jadi jar si tuan guru tadi, jangan minta lawan aku, minta lawan Allah. Kalau Allah mengabulkan doa ikam, ada tu kena duitnya datang. Anak ni kakanak ni lagi halus nih. Dengan polosnya inya berdoa, ya Allah, minta duit ya Allah. Ya Allah, minta duit ya Allah. Ndak banyak ya Allah, cuma mau beli momoyo. Minta duit ya Allah, 20.000. Ya Allah, minta duit. Sudah bah ai jar, berdoa, sudah. Sudah kah jar abahnya? Dangis tumat lah jar. Mudahan Allah cepat mengabulkan doa ikam jar. Datang abahnya mojok, nah nak, doa ikam dikabulakan Allah sudah. Nah duitnya, dah tulak ke lawan om, nukar momoyo. Itu mulai lagi halus. Akhirnya anak tu ganal, inya kada ragu masalah rezeki. Inya paham, ini jarnya ulahan Allah, datangnya dari Allah. Ada kita kan kada. Bah, minta duit. Wiyak. Aku udah berduit. Umumo beritaan mengikuti duit. Akhirnya mama dikit-dikit, mama dikit-dikit, mama anak mami. Akhirnya minta duit nih kita nih, hati langsung ke mama abah kita. Makhluk. Itu makanya kata ulama, apa hikmahnya Rasulullah itu diwafatkan abah sidin, bahkan ketika sidin masih dalam kandungan masih. Tujuannya untuk apa? Untuk memberikan mental yang kuat kepada Nabi Muhammad agar tidak merengek kepada makhluk. Andai Abdullah itu ada, andai, ini berandai-andai. Mungkin-mungkin bisa jadi layaknya kakanakan, bah, minta pang ini, gasan ini, tukarakan pang mainan ini, ulun handak. Mungkin seperti itu. Allah kada handak kekasihnya seperti itu. Supaya tidak terdinding antara Nabi Muhammad dengan Allah, zahirnya abah sidin diwafatkan ketika beliau masih dalam kandungan. Supaya kadada ketergantungan dengan makhluk. Itu di antara hikmah. Disayangi oleh mama sidin. Disayangi banar. Mulai umur halus dibawa oleh Halimatus Sa'diyah sampai umur 2 tahun, dipinta lagi perpanjangan waktu sampai umur 4 tahun, di kampung Bani Sa'ad badiam. Mama sayang, ibu susuan sayang, tapi mama kandung umur 6 tahun, Sayyidah Aminah diwafatkan oleh Allah di Abwa. Diwafatkan. Itu ngalih banar handak berziarah ke Abwa tu. Kadang-kadang ada patrolinya di sana. Kita Asa ngalih banar ziarah ke situ tuh pian. Makanya jarang orang ziarah ke makamnya Siti Aminah, mamanya Rasulullah. Dijaga banar pang. Kada dibariakannya ziarah kaya itu. Wafat mama. Siapa nang menyayangi Nabi? 6 tahun umur itu masih perlu kasih sayang. Kai ada, kai menyayangi, sayang banar Abdul Muttalib ni lawan cucu. Tapi lawas lah menggaduh Rasulullah? Kada, 2 tahun ja diwafatkan pulang. Lawan siapa Rasulullah badiam? Lawan paman. Jaka paman ni orang sugih, paman ni orang susah. Baanak banyak, hidup ala kadarnya. Mau kada mau Nabi tu umpat meringankan beban mamarina saurang. Umur 8 tahun, mulai wafatnya kai, Nabi kita umpat bagawi jua, menggembala kambing, malalahakan kambing. Umpat jua nih, tujuannya napa? Meringankan beban mamarina saurang. Itu Rasulullah. Sampai acil sidin Sofiyah dah. Kita baca di Qasidah Aqidatul Awam tadi. Ammatuhu Sofiyatun dzatu ihtiza. Bibinya, acilnya Rasulullah namanya Sofiyah. Sofiyah tuh keras mendidik Nabi. Bangkit Muhammad. Jangan ikam handak artinya umpatan orang jadi orang pangoler kaya apa. Jangan. Bangkit ikam. Begawi ikam. Singsingkan lengan baju. Ayo banting tulang. Semangat untuk bekerja. Itu acil sidin tuh. Makanya Nabi itu kadada pangoler. Bausaha Nabi. Kena malalahakan kambing sidin. Sampai kemudian Nabi dipertemukan dengan Sayyidah Khadijah umur 25. Itu disemangati tarus tuh oleh mamarina-mamarina sidin. Itu Rasulullah. Mentalnya dikuatkan banar oleh Allah. Nah, itu kuat, supaya kuat tauhidnya. Jadi wajib kita nih melajari lawan anak tauhid, fikih dilajari jua tuh, bagamatan tasawuf. Namunnya kada kawa nang kaya itu tuh, lalu dimapa? Disuruh inya tuh ka majelis. Kita kada melarang kakanakan kita sekolah umum, silahkan. Tapi ilmu agama jangan ditinggal, karena itu wajib. Subuh sekolah umum, sore sekolah di Madin, madrasah diniyah. Subuh sekolah umum, malam bawa ke majelis. Banyak aja loko majelis di paparak kita. Anak kita tuh nang penting dibawa ke majelis. Bila ke majelis tuh jangan bulik bedahulu, biasakan anak tuh di sampai akhir kaytu nah. Ya kam jangan bulik nak ai. Bila bulik bedahulu tuh kada beberkat kena ilmu. Dilajari mulai lagi halus. Jadi inya betah duduk di majelis. Kaitu. Dan ilmu-ilmu nang lain. Nah, intinya kita disuruh melajari lawan anak kita. Berkata Al-Imam Alawi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Habib Alwi ini di Bogor kuburannya. Habib Alwi ini bedua baading lawan Habib Husain Jombang. Habib Husain Jombang. Cuma Habib Husain Jombang itu lawas di Bangil jua badiam. Tahu lah pian Habib Husain Jombang? Anak sidin bahari rancak di Sakumpul wan Abah Guru, Habib Muhsin Al-Haddad. Ada biasa digambar-gambar di foto-foto tuh. Itu salah satu anak Habib Husain Jombang. Alim banar sidin tuh. Wali. Anak daripada Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad nang makamnya di Tegal. Bila malam nisfu Sya'ban haulan sidin tuh. Biasanya di Tegal, haul Tegal. Itu wali besar pian, kedudukannya mendapatkan makamnya Syekh Abdul Qadir Jailani beliau. Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Pemurah banar orangnya. Bahari itu jar bila naik haji tapaimbai sidin sakapalan. Itu sidin ja nang menjaminnya. Makanan apa aja mulai tulak sampai bulik sidin ja. Sugih orangnya. Tapi kada pamalar. Nah, ini nang patut. Sugih pamalar, marabai alam banar ai. Jadi Habib Muhammad bin Tahir nang di Tegal ini tadi bisi anak dua nang jadi wali besar. Pertama nang tatuha Habib Alwi Al-Haddad di Bogor, sidin di Bogor. Bahkan salah satu orang yang menjadi tempat bertukar pikirannya Presiden Soekarno. Itu Habib Alwi nang di Bogor. Kalau pian ziarah ke Bogor, makom sidin ini di dalam Keramat Empang. Pian beziarah ke Keramat Empang, tuh banyak kuburan habib-habibnya. Salah satu habib nang bekubur di Keramat Empang tuh ya Habib Alwi bin Muhammad bin Thohir Al-Haddad ini. Murid sidin wayah ini ada nang masih hidup di Madinah, Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Habib Zain itu lahir di Indonesia, ganal di Indonesia. Lalu kemudian nuntut ilmu ke Darim, nuntut ilmu di tempatnya anu Baidha, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Lalu diambil minantu oleh sidin, dikawinakan wan anak sidin, Habib Zain bin Smith tuh. Imbah itu pulang, anu, dangsanaknya bini Habib Zain tadi dikawinakan pulang wan Habib Umar bin Hafiz, Babah Nur Al-Haddar tuh. Itu bininya Habib Umar. Jadi Habib Umar wan Habib Zain tuh bamiruai. Miruai sidin. Habib Zain masih ada di Madinah, di Kuba, diamnya di Kuba. Tuha banar sidin sudah. Tuha data. Alim banar pian, faqih orangnya. Bahkan digelar Syafi'i hadzal zaman. Imam Syafi'inya zaman ini. Takuni aja fikih masalah apa aja, ada tarus jawabannya. Alim banar, faqih. Itu pelajaran-pelajaran sidin tuh banyak dituangkan oleh anak-anak murid sidin. Salah satunya nang dijadikan kitab namanya Taqriratus Sadidah. Kitab Taqrirat itu kan pelajaran Habib Zain bin Smith. Itu dari itu dituangkan ke dalam kitab. Jadi Habib Alwi bin Muhammad bin Thohir Al-Haddad, beliau berkata, kebanyakan salafus soleh dahulu mengkhususkan belajar anak mereka sampai umur 20 tahun. Dari mereka tuh kawa dilajari sampai umur 20 fokus untuk belajar. Kada boleh macam-macam. Kemudian menyuruh akan mereka mengajar sampai umur 40 tahun. Lalu disuruh mengajar sampai 40 tahun umur. Kemudian meninggalkan tadris, meninggalkan pelajaran, dan menghadap akan amal soleh dan ibadah pada sisa umur mereka. Lewat pada 40, ya nang mereka banyak beamalan aja lagi, Pak. Sebahagian ada nang seperti itu. Walaupun banyak jua guru-guru kita sambil maajar sambil baamal. Nah, itu. Jadi sampai meninggal dunia tetap maajar plus beramal. Banyak di antara mereka. Makanya biasanya guru-guru kita tuh bila lewat pada 40 itu sudah mengurangi bejalan ke mana-mana. Kada tapi bejalan. Nang bejalan tuh sebelum 40. Nang bejalan banyak ke mana-mana, keliling ke situ kamari, itu biasanya sebelum 40. Ketika sudah lewat 40, ibarat bejalan dikit aja. Kada tapi lagi, dikurangi sudah. Kenapa? Handak membagi waktu. Nah, ini gasan maajar, ini gasan baamal ibadah. Karena sudah tuha, bila 40 tuh lampu kuning, parak mati. 40 tuh lampu kuning. Apalagi 62 tahun 11 bulan. Sikit lagi sama wan Nabi 63. Itu munnya 63 sebulan aja lagi mahadang. Bersiap, bersiap diri untuk menghadapi kematian. Makanya nang nyaman tuh lah aja sebenarnya kayak ini, nang nyaman tuh. Ini apa namanya? Saran dan nasihat orang-orang tuha kita. Sebenarnya nang nyaman itu bausaha, bahimat nuntut ilmu, bausaha nuntut ilmu, bausaha nuntut ilmu, bausaha itu sebelum umur 40. Sebelum umur 40. Paling mentok banar sampai 42. 42. Itu paling mentok. Artinya paling akhir. Bausaha bahimat, nuntut ilmu bahimat sampai 42. Karena ujar urang tuha kita, 42 itu kelihatan apa yang akan kita jalani sampai akhir hayat. Ini secara kebiasaan, bukan kepastian. Sekali lagi, secara kebiasaan, bukan kepastian. Kalau ujar urang tuha kita, termasuk urang tuha nang bapandir itu, Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Kata beliau, di umur 42, artinya 7 kali 6 sudah nih, melewati fase angka 7 yang keenam. 7 tahun, 14 tahun, 21, 28, 35, 42. Fase angka 7 yang keenam, itu kata beliau puncak penentuan nasib kita ke depan. Kalau di 42 kita memang bisa sugih, insya Allah sugih sampai ke mati. Tapi kalau di 42 kaka itu haja, insya Allah kaka itu haja sampai ke mati. Karasi ja, jar sidin. Bausaha mati-matian ikam, jar sidin, umur 42, handak jadi urang sugih. Biasanya kada kawa lagi. Nah, makanya bila handak sugih, handak alim, handak apa, itu mulai sebelum 42, bahimat kita batumin. Bahimat. Tap sampai 42, penentuan. Di situ tuh penentuannya. Kawa kita menentuakan, oh, aku nih 42, bisi harta sudah sekian. Kawa aja aku nih nah, maanu di sini, baamalan berapa hari, untuk keluarga sekian hari, ini, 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 kawa diatur sudah. 42 sudah. Nah, itu. Nah, jadi guru-guru kita tuh banyak nang berjalan ke mana-mana sebelum 40. Tak 40 mulai berkurang. Sedikit kurangi, sedikit dikurangi, sedikit dikurangi. Bahkan ada yang fokus untuk belajaran aja. Memang masih maajar, tapi maajarnya tuh lebih banyak fokus di dekat-dekat saurang, nang kawa dijangkau, nang kada lagi tapamalam di banua urang, kada lagi. Nya biasa ada nang tapamalam di banua urang seminggu hanyar bulik ke rumah. Ada yang 2 minggu hanyar bulik ke rumah. Itu sebelum 40. Tapi kalau sudah 40, biasanya paparak rumah aja. Mengurangi nah kaya itu tah. Dan sebagian guru-guru kita, bila umur tuh sudah 40, mengaji Ihya behimat. Mengaji Ihya. Karena Ihya ini dasar obat bujur gasan hati. Hati nang pina rigat supaya barasih, Ihya tatambanya. Umpat mengaji, ada orang pembacaan Ihya, umpat duduk, nah, mendabit. Umur 40 sudah. Gasan sangu mati nih. Ihya ini kada gagampangan. Oh. Jadi di Hadramaut itu, pian, orang Ihya, nah, orang membaca begilir. Di Jawa kaya itu jua, rohah ngarannya. Karena memang itu jadi obat gasan hati. Nah, nyaman kalau hidup tuh lah, munnya baatur tuh nyaman kalo. Makanya nang nyaman nih, dangari nang anum-anum nih, nang belum 40 nih. Dangari, nang sudah lewat pada 40, kada usah tapi banyak anu lagi, rancaki di majelis, amalakan apa nang ada, itu aja sudah nang utamanya. Jangan lagi berpikir terlalu banyak. Pian bisi anak cucu, doakan aja lagi nah. Tugas pian nang tuha-tuha, tugas pian nang tuha-tuha. Ulun ni bukan sok bisa lah. Ulun hanya sekedar memadahi ulun, memadahi pian. Bukan artinya pembisanya, kada. Pian nang sudah lewat pada 40, tugas pian rancaki ka majelis, amalakan nang sudah ada, doakan anak cucu. Angkat tangan, doa terus untuk kesuksesan anak cucu. Masalah dunia, jangan tapi behimat lagi. Ala kadarnya aja, secukupnya. Jangan lagi nang beambisi mengejar handak ini, anu, Fortuner, anu, handak Pajero, handak Alphard, handak, anu, Jinik, kepala cinik. Jangan lagi, begamatan berkurang, berkurang, begamatan. Belajar meletakkan fungsi, jangan mengedepankan gengsi. Mun ada ha motor nang ada, motor nang ada dipakai. Sama haja tujuannya. Sudah tuha jua nih bapikir ai. Nang ada di rumah Avanza, Avanza tu am disyukuri sudah. Kada usah lagi mikirakan Alphard nah. Mauk pian. Mauk bujuran tak? Lain mun gasannya ada pahumaan 7.000 burungan. Mulai sini ke mana 7.000 tuh? Ke mana, Kai? Sampai ke mana? Sahandilan. Nah, Sahandilan hibak 7.000 burungan. Silahkan handak berbelanja banyak-banyak. Ada nang dijual. Nih tanah salambar tikar kadada. Amas sajanggut hundang kadada bisi. Sudah gin, jangan talalu mahayal. Nang ada disyukuri. Nah, itu nang sudah nang tuha-tuha. Nang anum-anum, nang belum 40 nih, singsingkan lengan baju. Kancangi, nuntut ilmu kancangi, bausaha kancangi. Baambisi handak sugih untuk baik, untuk kebaikan, lagi anum. Supaya tuha kaina bila sugih nyaman. Niatakan bila sugih itu untuk kebaikan. Niatakan bujur-bujur. Bilanya sugih nyaman nuntut ilmu, nyaman maongkosi orang sekolah, nyaman maongkosi majelis, nyaman maongkosi masjid. Niatakan nang itu. Nang lagi anum nih. Nah, anum-anum. Ulun anum jua lo. Jadi mamadahi awak ai jua nih, sambil nih. Amun dihitung-hitung di umur, 33 pang hanyar. Karena kelahiran 23 April 92. Berarti 23 April 2025 tadi 33. Nah, 7 tahun lagi. Hanyar 40 kan? Lawas lagi. Ibarat baanak ya ganal haja pang anak 7 tahun tuh. Nah, sawat aja bepikir tuh, artinya tuh dalam masa 7 tahun tuh bepikir kaya apa caranya kaya itu tuh. Nya hidup nih kita jua pang. Kita jua pang nang memikirakannya. Kada urang tuh. Maharap urang memikirakan apa pahabaran. Nah, itu tuh. Jadi versi dari guru-guru kita tuh berbeda-beda. Kalau Habib Alwi di sini sidin umur sampai umur 20 itu khusus nuntut ilmu. Mulai 20 lewat khusus maajarakan sampai 40. Lewat pada 40 khusus baamalan. Itu tekniknya beliau. Tapi teknik guru-guru kita bejalan nuntut ilmu, bejalan menyebarkan ilmu sebelum umur 40. Pas sudah mulai 40, dikurangi bagamat, dikurangi, dikurangi, sambil diselipi amal ibadah. Sambil mahajar, sambil baamal. Itu nang dipraktekkan oleh guru-guru kita di sini kebanyakan. Jadi umur sidin 40 tetap maajar. Cuman maajarnya kada nang talalu jauh, nang diparak-parak aja, dikumpulakan murid-murid tuh di mana-mana dikumpulakan jadi satu. Imbah itu sidin maajar, baamalan pulang. Nah, itu tah. Nah.